طيب يلا тӏэкӏу пытщэн иджырикӏэ. ولا نخوض في الله ولا نماري في دين الله. Езы Алыхьым и ӏуэхум щӏэныгъэншэу дыхэпсэлъыхькъым, Алыхьым и динымкӏи дыдауэкъым. Мы нэгъуэщӏым хыхьа аргуэру, ара? Мобы къыхэкӏри нэгъуэщӏым хыхьа. А нетӏэ жиӏам тӏэкӏу дэкӏынурэ хыхьэжыну аргуэру. Абы къикӏыр зэгъэзэхуауэ щыткъым тхылъыр. Ар Аллахьым ещӏэ апхуэдэу щӏищӏар Тӏэхьауэ иужькӏэ зэзгъэзэхуэжын жиӏэу итхыу къигъэна хунэмысыжарэ. Е езым хуейуэ ищӏа апхуэдэу зыр укъуэдияуэ жызмыӏэу тӏэкӏу зэсхъуэкӏрэ жысӏэу щытмэ нэхъ къагурыӏуэнщ жиӏэу. Сытми, Аллаху Тэхьэлам теухуауэ ди щӏэныгъэ нэмысу зыри жытӏэкъым жиӏэурэ къэмыкӏуа гуэр теухуауэ Аллаху Тэхьэлам дытепсэлъыхькъым. Атӏэ езым и щхьэм теухуауэ жиӏар ди фӏэщ мэхъу, ар жыдоӏэ. Къигъэкӏуа бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам жиӏар ар жыдоӏэ. Нэгъуэщӏкӏэ дытепсэлъыхькъым, нэгъуэщӏкӏэ и цӏэ къыхэдгъэщкъым жиӏэурэ. Нэгъуэщӏкӏэ къыхэбгъэщу щытмэ, мис ар ухэпсэлъыхьу ара? Ухэпсэлъыхьу ара? Езы Аллаху Тэхьэлам утепсэлъыхьыну езым и щхьэ теухуауэ хужимыӏа гуэр уэ хужыпӏыну ухуиткъым икӏи пхужыӏэнукъым, жыпӏэу щытми, итӏанэ мис а зэрыжытӏауэ ухэпсэлъыхьу щӏэбдзэнура? Е нэхъ ткӏийуэ щытынщи, ухэвыхьу щӏэбдзэнура? ӏэмал имыӏэу. Мис а иджысту а Къурӏэн суннэр я лъабжьэу щымыту, абы пэжыжьэ цӏыхухэр диным щытепсэлъыхьым и дей зэрыхэвыхьым хуэдэ. Ар къехьэкӏ нехьэкӏ хэмылъу жыпӏэу щытмэ. Имам Абу Хьэнифэ рахьимахуллах и псалъэу щыӏэ. Аллаху Тэхьэлам езым теухуауэ зыми зыри жиӏэну хуиткъым. Атӏэ езым теухуауэ жиӏар жиӏащи, абы дей къыщонэ, жиӏэкӏэ. Нэхъыбэ дэ тщӏэкъым икӏи тхужыӏэну. Нэгъуэщӏ зым сыт жиӏэр? Цӏыхум а сэ сызэрыщыт дыдэр къыгурымыӏуэу, а къызэрыгурымыӏуэм теухуауэ ар абыкӏэ зищӏэжу щыту щытмэ, абы сыхуэупсауэращ, ауэ сэ езы дыдэр сызэрыщытыр къыхузэӏусхыу щытмэ, цӏыхур унэхъуауэращ жери. Яни хузэфӏэкӏынукъым, хуэгъэткӏунукъым, ар къыгурыӏуэфынукъым. Ар къызэрыгурымыӏуэну и щыхьэт мес Муса алейхи сэлам сызэгъэплъ щыжиӏам щыгъуэ укъызэплъыфынукъым, укъэслъагъуфынукъым, атӏэ мо джабэм, мо бгышхуэм зыкъыхузэӏусхынщи, абы хузэфӏэкӏым итӏанэ еплъ жери икӏи зыкъыхузэӏуихым щӏым щыщ хъужащ. Аращи, Аллаху Тэхьэлэ зыкъыпхузэӏуихыу щытмэ, унэхъуауэра. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, абы ухэгупсысыхьу, зэбгъэзэхуэну зыгуэрхэр иужь уихьэу щытмэ, уи фӏэщхъуныгъэр зэблэхуа хъуауэра. Акӏэ къеджэ. ولا نجادل في القرآن ونشهد أنه كلام رب العالمين. Аха, сэ абы ипэкӏи жытӏаӏым ар. Аллахьым и диным теухуауэ дыдауэкъым жыхуиӏэр. Ар жыпӏат, ара? Дыдауэкъым жыхуиӏэр. Мис ари тщӏэн хуейхэм ящыщщ, ари ди фӏэщхъуныгъэм щыщщ жиӏэура. Мис а дауэныр ди хьэлкъым жиӏэура. Дауэным дей къригъэкӏыр цӏыхум езым жиӏэр зэрымытэмэмыр ищӏэ пэтрэ, ар тэмэм хуэдэу къащигъэхъуну удэуэныр, ар зэрымыдахэр ар зы. Етӏуанэрауэ, щӏэныгъэ убгъэдэмылъу, узэрыдэуэн ӏэмэпсыми уимыӏэу, удэуэну утӏысыныр, утыкум уихьэныр, мис ари зэрымытэмэмыр. Къурӏэным дэ зы ӏэятыр адрей ӏэятым ебгъэгъутэжу, зы ӏэятыр адрей ӏэятым пэщӏэбгъэувэжу, убгъэдэтӏысхьу щытмэ, убгъэдэсыфыну ауэдэ. Ара? Убгъэдэсыфынуӏэ? Мыдей мыр къэкӏуа, уэ мыр жыбоӏэ. Мыдкӏэ мыр къыщыкӏуа, мыдей мыр жеӏэ. Жаӏэурэ мис иджысту мэныкъуакъуэ куэдыр, щӏэныгъэншэу. Мис ар абы хеубыдэ. Мис ауэдэ бгъэдыхьэкӏэ гуэр цӏыхум иӏэу щытмэ, ар ӏэхьлу суннэ уэл джэмаам я бгъэдыхьэкӏэу щыткъым, я дуней тетыкӏэу щыткъым. Мис апхуэдэу ныкъуэкъуэн зыфӏэфӏ цӏыху гуэр Имам Малик и дей къэкӏуати, дызэгъэпсалъэ, дызэгъэдауэ, жерикӏи къыщыкӏуам щыгъуэ сэ сыщӏэдэуэн си диным хэлъым. Уэ хуэдэу ныкъуакъуэ гуэр къэгъуэти, абы едауэ жриӏауэ щыта. Яни цӏыхум къыгурыӏуауэ щытмэ, и лъабжьэхэр, къыгурызыгъэӏуари щӏэныгъэ зыбгъэдэлъ цӏыхуу щытмэ, абы теухуауэ сынопсэлъэну сыхуей, сынодэуэну сыхуей, сынокъуэныкъуэкъуну сызыхуей жызыӏэ, уи тхьэкӏумэр щӏызыхузэӏупхын щыӏэ. Ауэ а ӏуэхур къыбгъэдэзылъхьам нэхърэ нэхъыфӏыжу, нэхъыбэ бгъэдэлъу щыту щытмэ, хъарзынэ едаӏуэ, ауэ абы хуэмыдэ гуэр, щӏэныгъэ зыбгъэдэмылъ гуэрым абы ущигъэуэн фӏэкӏа, абы узэблишын фӏэкӏа нэгъуэщӏ зыри къищӏэну. Арауэ удэуэн щыхуей къохъу. Дапщэщ щӏэныгъэ уиӏэу, а утыку ущӏихьэм пэжыр къыхэбгъэщыну, пэжыр наӏуэ къэпщӏыну, зыщӏыпӏи нэбгъэсыфыну, мис апхуэдэу укъигъэгугъэу щыщытым и дей, ихьэ утыкуи псалъэ. Уэ зыми хьэ упсалъэр къыбжиӏэну. Къурӏэнми къыщокӏуэ ар цӏыхухэм нэхъ дахэмкӏэ федауэ жери. Едауэм къикӏри, мис а хьэкъыр нэвгъэс, уедэуэн хуей хъууэ щытмэ, фыдауэ, дахэу ялъэвгъэӏэс жиӏэурэ. Ара Тхьэм жиӏэу щытмэ, нобэкӏэ а зэхэтхам и сэбэп Аллахьым къыдигъэкӏ. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين. Фэри фи псапэр Аллахьым фхуигъэбагъуэ.